Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, dalam pengasih Tuhan, dalam penyayau Tuhan. Nyadi awakka kitai nemu pengerindu Tuhan enda bechiping, pengerindu Tuhan enda bebagi. Enti iya sayauka kitai, iya deka ngerejaka pengawa iya enda belampung ati. Menyadi dalam Kristus, aku beterima kasih ngagai kitai ti selalu meda video tauka meratika jaku Tuhan dipadahka aku tu. Menyadi dalam Kristus sekali da agi terima kasih ngagai viewer, subscriber iya ke udah share tauka like video tu. Tuhan memberkati kitai. Aram kitai meratika jaku Tuhan ba John bab 14 ayat 15 datai ke 17. Nyadi jaku tu pasal rindu ke Tuhan reti nya rindu ke jaku iya. Amen. Enti kita rinduka aku, kita deka ngasika pesan aku. Lalu aku deka minta ari Apai, lalu Iya deka meri kita siku penyaup ke deka diau enggau kita belama iya, iya nya Roh Pemendar, ke enda ulih diterima dunya, laban dunya enda meda tauka ngelala Iya. Kita ngelala Iya laban Iya diau enggau kita, lalu deka meruan di dalam kita. Nyadi dalam Kristus, nyadi soalan tu besetu, bisi ke enda kitai sayau ke Tuhan kitai? Bisi ke enda kitai uhh ngingat ke utai ti udah digaga Tuhan kitai, ti udah digaga Jesus nengah Roh Kudus iya ke dalam pengidup nuan enggau aku? Bisi ke enda kitai ngasi ke jaku iya enti nuan baka ke sehari tu amat amat sayau ke Tuhan. nuan deka ngasika jaku iya. Nyadi leka jaku tu enda milih nuan uhh beragama nama. Dalam Jesus nadai agama semina bisi kaul rapat enggau Tuhan, kaul rapat ngagai Roh Kudus, kaul rapat ngagai Allah Taala. Amen. Nyadi enti tua meratika jaku tu baru, enti kita rinduka aku, kita deka ngasika pesan aku. Tanamka jaku nya dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Kitai meratika ba John bab 14 ari ayat 15. Reti jaku nya tadi menyadi dalam Kristus chukup dalam. Enda semua orang ulih ngasika jaku Tuhan kitai enti enda Roh Kudus ti penyaup bekereja dalam pengidup iya. Tuhan enda kala maksa tauka mejal kitai ti perchaya kitai ti anak iya mulai ke diri empu ngagai iya. Betul iya udah ngaga jalai ke nuan enggau ke aku laban jalai nya chukup tusah tang iya dulu udah nujah tauka ngaga jalai nya. Ke nuan enggau aku. Reti nya enti iya ulih tua pan ulih. Nya alai tua enda ulih betuai ke mensia laban iya udah madah barang sapa betuai ke mensia sida tu deka bulih penusah. Nyadi dalam Kristus orang buta enda ulih ngemai orang ke buta laban seduai deka labuh ngagai lubang. Enti orang ke disayau ke nuan tauka nuan mangai ke diri empu ba orang ti enda ngelala Tuhan seduai deka bulih penusah. Indah orang ti enda perchaya pan deka diukum bagi sida iya ke enda ngelala Tuhan tauka enda perchaya. Menyadi dalam Kristus, bisi kena nuan sayauka Tuhan, sayauka Jesus kitai, sayauka Roh Kudus. Laban nuan enda ulih nipu diri empu. Anang baka meda Baka tua becheremin sebedau tu ke pasar tauka ke gereja tua meda cheremin dia ayu tua bisi. Amen. Jadi udah nya lagi ayu tua nadai agi au. Baka ke baka ke kilang bekepul-kepul maya bisi produk maya bisi buah sawit ku kitai. Tang udah nya lagi nadai kepul-kepul agi iya. Tang dalam pengidup kitai enda ulih baka nya laban tua ne tau enda majak mansang. Amen. Tua enda tau enda majak mansang. Nya alai, pemeri Jesus enda sebaka enggau pemeri dunya. Pemeri Jesus iya nya meruan belama-lama iya. Nama kebuah? Laban Jesus orang ti meruan belama-lama iya. Nama kebuah? Laban Tuhan orang ke berkuasa atas segala kuasa, nama atas segala nama. Aku meh keterubah enggau aku meh kepenudi, ku iya. Sapa nuan? Aku meh iya. Aku meh aku. Reti nya nadai orang dulu gari iya enti enda iya ngepunka semua utai. Mereti kitai. Menyadi dalam Kristus enti kitai meratika ba John ba 14 ayat 16 datai ke 17 kitai meratika ditu lalu aku deka minta ari Apai lalu iya deka meri kitai siko penyaup ke deka diau enggau kitai belama iya. Iya nya Roh Pemendar. Utai diberi Jesus ngagai kitai nya Roh Pemendar, siti ari Triniti, Apai, Anak enggau Roh Kudus. Menyadi dalam Kristus kitai nemu Roh Pemendar tu iya nya Tuhan tadi. Iya enda tau enda begulai enggau kitai. Iya enda tau enda ngiring kitai. Enti enda pia semaya iya puntan. Pia mega kitai enda tau enda ngaga pemutus runding diri empu enti enda pia tua pan nadai penyadi. Paling rugi amat nuan udah ngelala pemendar tang nuan ngeleka ke pemendar ketegal ati tua runding tua dibalut ulih dunya, dibalut ulih keka tua empu, dibalut tauka dirachun teknologi, dirachun kemodenan, dirachun enggau enggau pemajik, dirachun enggau penyikat, dirachun enggau tubuh ti manah, dirachun enggau pengawa ti enda betul ti ngemediska ati Roh Kudus. Menyadi dalam Kristus, mata Tuhan 24 jam meratika nuan enggau aku. Laban nuan enda nemu, enda ngelala Tuhan, nya alai kitai niku kitai ngerejaka pengawa nitihka ati kitai. Ati tua nyau tinggi, tua nyau kering, lalu tua majak enda puas laban tua kering ku tua. Laban tua baka kena nemu mati, laban tua ingat tubuh tua tu nadai expired date, tua deka iko. Lalu nya meh pengawa ti pengujung dunya, pengasih deka pudar. Tang Jesus deka ngenyampatka penatai iya empu, laban enti enda pia nadai siko orang ulih selamat. Puji Tuhan, Roh Kudus nya nandaka nuan nang sigi amat disilka nuan enggau aku. Nyadi dalam Kristus, Roh Kudus Tuhan udah bisi ba dalam tubuh sereta dalam pengidup kitai. Nya siti jaminan munyi ku aku tadi. Amen. Laban enti tua di luar Tuhan tua enda ulih ngaga nama-nama. Enti tua di luar pun laban Jesus ti pun tua di luar iya tua enda ulih bebuah nyadi tua enda tau enda ditetak ke lalu ranting nya dibuai ngagai api. Orang ti enda percaya tauka enda begiga ke Tuhan tauka udah nemu tauka nyurut kediri empu deka nerima penusah ti meruan belama-lama iya. Nama kebuah? Laban Tuhan tu posisi iya ti paling tinggi lalu iya meruan belama-lama iya. Nyadi laban tu bedosa ngagai orang ti berkuasa, Tuhan di atas segala Tuhan nama di atas segala nama. Nya alai menyadi dalam Kristus ukum iya pan meruan belama-lama nya. Nya meh ba Wahyu madah, kematian kedua adalah kematian yang mengerikan, tetapi kematian yang pertama adalah kematian kitai ngagai tubuh tu. Udah nya kematian kedua enda berkuasa enti nuan uhh begiga ke Tuhan pulai baru betobat lalu nitihka pengawa ti kedeka Roh Kudus lalu nuan deka Belama iya enggau iya. Amen. Roh Kudus deka meruan dalam kitai menyadi dalam Kristus. Nyadi, kitai nitih sereta ningaka jaku Tuhan reti nya kitai nesal ati sereta nyerahka diri. Nya mih jaku nya munyi nya tadi. Enti nuan ngasika aku, nuan sayauka aku. Betul, nuan sayauka aku, nuan ngasika aku. Nuan ngasika aku, nuan reti iya nuan sayauka aku. Takut takut akan Tuhan itu adalah permulaan hikmat. Amen. Tua enda ulih takut ngapa enti tua enda ngelala sapa Jesus. Nya alai lebuh Roh Kudus madahka tua sapa Tuhan Allah Taala kitai Jesus kitai, nya baru tua enda tau enda ngema regang diri empu laban tua udah masuk ke dalam jaku ngema regang sereta nesal ati. Nyerah diri empu. Nya alai reti iya dia orang sayau ke Tuhan deka ngasika jaku iya. Reti nya, orang nya nyerahka diri empu nyungkur ba kaki Tuhan, ngema regang iya, enda ngira pemedis, enda ngira penyamai, nadai dikira menyadi dalam Kristus, laban iya nemu iya udah dikangau. Iya enda tau enda nengah jalai ti diberi Tuhan ngagai iya. Laban jalai nya pedis, laban jalai nya ke mit, pintu nya mit enda baka pintu ti besai. Pintu ti besai, ruang ti besai mayuh orang nuju kia. Tang jalai ti mit jalai ti pedis beduri lalu baka enda nyalah baka jalai ti ba ngerembang babas ngerembang madang resam Ngerembang madang melai nya menyadi dalam Kristus nya ukai nyamai laban utai dia nyu mayuh utai ti dia au. Kitai enda nemu nama utai nganti ba depan kitai tang yang pasti Jesus udah dulu agi ari nuan enggau ari aku. Nyadi ba pengujung iya nuan enda tau enda au berkunsi ke jaku Tuhan ngagai orang bukai laban nuan udah sayau ke Tuhan. Nyadi tuan enda ulih duduk ngapa tuan enda ulih uhh ati diri tauka nyaga diri empu enda laban orang ti percaya tauka ngasika jaku Tuhan tu kaki sida iya getak-getak laban ka bejalai jari sida iya nyu getak-getak laban ka madahka sapa Jesus ngagai orang bukai mulut sida iya runding enggau ati enda nemu jenuh amen sida deka friendly sida deka enda malu madahka jaku Tuhan madahka berita manah ngagai orang bukai menyadi dalam Kristus tu sigi nang Tugas kitai semua orang ti percaya nadai ngira posisi kitai bekeni. Amen. Posisi kitai nya sigi anak Tuhan ti paling tinggi baka nya aja. Amen. Tang menyadi dalam Kristus, Tuhan bisi pengawa empu ba dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Lalu nuan enda tau enda minta pemeri Roh Kudus laban pemeri Roh Kudus nya karunia, karunia nyadi pengajar, karunia nyadi melayani bisi Nyadi nuan enda tau nak minta enggau ati tauka keinginan nuan lalu tujuan nuan enda tau nak ngena laban Roh Kudus deka milih ni patut enggi nuan. Amen. Tang kitai enda tau nak besampi ngagai iya. Iya enda tau nak taluk besampi berpuasa lalu iya deka madah ngagai nuan ni bagi ke diberi ngagai nuan. Laban karunia nya kena ukai ukai semina kena ngenyukupka aja. Reti nya tadi kena kitai ngerejaka pengawa Tuhan. Amen. Ya. Laban ti siko tudah peng, iya diberi pengajar nyadi siko tu diberi uhh diberi karunia nama nya pengerai tauka karunia muru antu tauka ber benabi ku kitai. Ok nyadi utai nya bisi kia bisi kitu. Nyadi kitai enda tau nak bekerejasama au. Nya malai kitai tu jari Tuhan, kitai tu tubuh Tuhan, pala Tuhan. Nama kebuah selalu munyi nya? Laban kitai tu dikena ding nama nya laban kitai tu pengidup kitai tu dikena ulih Tuhan kitai ngereja ke pengawa iya bekerejasama. Ukai tua madah diri empu tua tinggi ati semua enda. Laban lebuh orang masuk ngagai jaku iya, semua orang deka diubah. Amen. Deka diubah. Pasti diubah. Ya. Terpulai ngagai kitai baka ni pemutus runding kitai. Amen. Nya alai nuan enda tau enda berpuasa sereta bersampi lalu nyediaka mesbah ba dalam rumah nuan ka dini-dini endur laban nuan enda tau enda ngerejaka pengawa nama utai ke ka Tuhan. Laban kitai udah masuk ngagai alam roh iya. Amen. Masuk ngagai jaku iya. Nyadi sifat iya enda tau enda bisi ba kitai. Amen. Buah roh iya enda tau enda bisi ba kitai. Nya ke tanda iya kitai endang sigi amat ngembuan iya. Bisi bukti iya menyadi. Enda ulih disebut tua ngena jaku aja aja baka hari minggu tua bekunsi baka hari lima pre meeting tauka bekeni gaya. Enda ulih disebut tua baka nya aja. Tua mesti mandang ke diri empu ukai digaga tang diubah. Enti tua diubah reti nya tu 100% au. Laban utai tu enda ulih dikerejaka enggau penegal mensia. Mereti kitai. Penegal mensia nya semina untuk khas sementara aja. Tang penegal mensia kusung enti ngerejaka pengawa Tuhan kusung laban keselamatan nya enda ulih dikerejaka tua, enda ulih diambi tua enggau penegal tauka pengawa tua. Laban nya karunia diberi ngagai nuan. Keselamatan nya adalah gift, keselamatan nya adalah by grace. Amen. Lalu tuan atau nak beriman, menyadi dalam Kristus. Nuan atau nak nemu baka ku madah tadi. Lebuh nuan nerima Jesus, uh, laban tu udah laban tu udah nemu tuan nerima Jesus reti nya tuan nemu bekeni cara tua begulai enggau Tuhan. Udah bisi dipadah ke magang, udah diubah iya tua, tua nemu. Nya alai tua enda tau nak ngereja ke pengawa disebut ku nya tadi. Amen. Nyadi tua enda tau nak angkat manchar sereta ngereja ke pengawa Tuhan. Nya alai nuan enda ulih malu ke orang bukai. Amen. Tetap kereja ke pengawa Tuhan ke. Enda ngira baka ni orang bukai laban kitai nemu nama nya nuan ngelala Tuhan, nuan ngelala sitan. Nuan ngelala Tuhan, nuan ngelala diri empu. Amen. Terima kasih puji Tuhan awakka kitai bela sama ngemeran ati au begiga ke Tuhan. Kereja ke pengawa nitih ke karuniaan diberi Tuhan. Kereja ke aja pengawa laban nuan udah dikangau ke. Terima kasih menyadi dalam Kristus Tuhan memberkati kitai. Tegap dalam pengarap. Shalom betemu baru kitai. Amen.